Kèng mon bânnè udzur, sampèyan ta' alaksana'aghi solat è bâktona kèng polana bânnè udzur, adâ' udzur sakalè, kèng sampèyan sengka sè asolata. Sampèyan wajib dhuli-dhuli. Èwajibaghi dhuli-dhuli ngodo'è. Èwajibaghi dhuli-dhuli ngodo'è. Ènga'è sè nomer 2, loppa. Loppa gara-gara parkara sè èmakrowè otabâ napa nyamana? Parkara sè napa, sè mobâ bân sè bhâghus. Mon sè makro bân sè haram, pagghun dhusa makè loppa. Mon saompamana ghulâ anu makè, andi' ri'-bâri'na ta' asolat, arè Kemmis kassa' ta' asolat, sèttong karo saompamana. Kèng ghulâ èkaloppaè, napa solat dhuhur, napa solat asar, napa solat maghrib èkaloppaè. Maka dhâbuna para ulama, osa abhâjâng lèma'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus al mukarram Kiai Haji Khotimul Umam, sè abdhina amolja'aghi Al Mukarram Kiai Haji Muhammad Ahsan Jamal, Kiai Munib Hadiri, Kiai Baruddin, Kiai Said Dasuki, tor sadhâjâ para kiai, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para pengurus, para hadirin, hadirat, para ibu, para bapak, sè sadhâjâna, moghâ-moghâ èmolja'aghina sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kalabân rèngkes, Ghustè Allah adhâbu, "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Ponapa artèna? Saongghuna solat ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân sè ètantowaghi bâktona attas orèng-orèng mukmin. Dhâri ayat ka'dinto kanyimpullaghi bahwa bâktona solat ka'dinto ampon ètantowaghi. Bâktona solat dhuhur ampon ètantowaghi, bâktona solat asar ampon ètantowaghi. Dhâri ka'dinto, maka kalowar manabi asolat kalowar dhâri bâkto-bâkto sè ètantowaghi, maka ka'dissa' ampon kalowar dhâri bâkto sè ètantowaghi Ghustè Allah. Padahal bi' Ghustè Allah ampon ètantowaghi bâktona, ternyata bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' ngalakonè è bâktona, maka èkoca' ta' alaksana'aghi sasoway bân sè ètantowaghi Ghustè Allah. Èangghep dhusa, Pa'. Èangghep maksiat. Asolat sobbhu kèng èlaksana'aghi bâkto duha, ka'dissa' hokomma maksiat. Karna bâkto solat sobbhu bi' Ghustè Allah ampon ètantowaghi dhâri mattona fajjhâr sampè' ka mattona arè. Dhâddhi, manabi kalowar dhâri Dâri bâktona solat sobbhu, saompamana èlaksana'aghi bâkto duha. Ka'dissa' hokomma dhusa manabi èsangaja. Manabi sobung udur, alaksana'aghi solat bânnè bâktona, hokomma dhusa. Alaksana'aghi solat maghrib, èlaksana'aghi è bâkto isya. Ka'dissa' hokomma dhusa, kecuali bâdâ udur. Ponapa'an udurra sè ollè, sè hokomma ta' dhusa manabi ta' èlakonè neng bâktona? Udurra ka'dinto bâdâ pa'-empa'. Sè pas bisa ta' èkoca' dhusa manabi alaksana'aghi bânnè bâktona. Ponapa sè partama? Sè partama udur solat ka'dinto. Sè partama tèdung. Sè partama tèdung. Tapè sè èmaksod tèdung ka'dinto, tèdung è sabellumma maso'na bâkto solat. Tèdung è sabellumma maso'na bâkto solat. Conto, panjhennengngan sabellum dhuhur asarèn. Polana paya pas sampè' maso' bâkto asar. Dhâddhi tèdung sabellum dhuhur sampè' lèbât bâkto dhuhur, maso' ka bâkto asar. Ponapa dhusa ka'dissa'? Hokomma ta' dhusa, aponapa? Karna udur. Karna udur. Karna udur. Dhâddhi sè èmaksod tèdung ka'dinto, tèdung sabellum maso'na bâkto solat. Tèdung è sabellumma. Manabi tèdung parappa'na maso' bâkto solat, nah, ka'dinto èrinci. Saompamana tèdung kol 2, tèdung kol 1. Ka'dinto èrinci. Panjhennengngan saompamana biyasa, kènga'è, biyasa ampon tèdung kol 1 saompamana. Biyasana dhing jâgâ kol 2, ta' ènggi? Biyasana tèdung kol 1, jâgâna kol 2. Manabi ampon biyasa, manabi ampon biyasa, ghi, ampon biyasa, istiqomah nga' nèka, panjhennengngan pas tèdung kol 1, ternyata pas tabâbâs. Biyasana ta' tabâbâs. Maka hokomma ta' dhusa, termaso' udur. Manabi dhâddhi kabiyasaan. Atabâ ta' dhâddhi kabiyasaan, kèng bâdâ ngabâlâ ka binèna. Atabâ binèna ngabâlâ ka lakèna. "Iyâ, engko' marèn tèdungnga. Jâgâi marèn tako' tabâbâs." "Iyâ." Ternyata pas tadâ' sè jâgâi, sè ajâgâi. Tadâ' sè ajâgâi. Lakèna padâ tangèddhâ. Lakèna padâ tangèddhâ. Ka'dissa' ta' dhusa, termaso' udur solat. Saompamana sanèka, saompamana dâri parjhâlânan jhâu, molaè dâri ghu-lagghu, dâri kol 6, sè aparjhâlânan sampè' kol 2, dâpa' ka compo'na, dâpa' kol 2. Èparkèra'aghi bhâdhân nèka ampon lesso, ta' ènggi? Bhâdhân lesso, ngoronyo kabbhi, mata la paka'. Èparkèra'aghi jhâ' sakènga tèdung bhâkal tabâbâs. Maka tèdungnga sampèyan ka'dissa' dhusa. Tèdungnga sampèyan dhusa. Bâkto dhuhur korang satengnga jhâm, èparkèra'aghi sampèyan tabâbâs. Maka tèdungnga sampèyan dhusa. Kecuali matoro', kecuali matoro'. Engko' marèn jâgâi, engko' tèdungnga 10 mennit, yâ. Marè mon kol rèya jâgâi. Oh, iyâ. Mon saompamana matoro', kèng matoro' dâ' ka orèng sè èkaparcajâi. Matoro' dâ' ka orèng sikoh, orèng sè èkennèng kaparcajâ. Dhâddhi, udurra sè partama tèdung. Paham ènggi? bisa ngartè. Èngghi. Èngghi kan, èngghi asajjhâ ka'dinto ampon tamaso' niyat. Sajjhâna sampèyan ka'dissa', asolat marèna. Tèdungnga lagghi' ka'dissa' tamaso' niyat. Niyat jâgâ, bhunten. Tapè ghellâ' mon èparkèra'aghi tabâbâs, dusa tèdung. Tèdung, dusa. Mon èparkèra'aghi tabâbâs. La ka'dinto tamaso' mon saompamana alaksana'aghi solat bânnè bâktona, ka'dinto èsebbhut qadha. Èsebbhut qadha. Sampèyan alaksana'aghi solat bânnè bâktona, ka'dissa' tamaso' qadha. Mon alaksana'aghi sasuwai bân bâktona, istilana ada. Kan mèlana sampèyan tinggal asolat dhuhur adaan lillahi ta'ala. Adaan ko maksoddhâ alaksana'aghi teppa' neng bâktona. Manabi qadha'an, alaksana'aghi bânnè neng bâktona. Èngghi nyamana qadha'an bân adaan. Bisa èngartè, ngghi? Oke. Kemudian, nèka sè biyasa. Sampèyan motivasi ibadah parappa'an cè' tèngghina saompama, enta ghi? Sampèyan parappa'an semangat ibadah. Sampèyan parappa'an semangat atarakat. Dilebbi dâbit, tèdung, tèdung marè Isya, ternyata kol 12 jâgâ. Semangat ibadah, solat tahajjud. Solat tahajjud sampè' bânnya' raka'at. Asolat sunat mutlak sanya'-bânnya'an sampè' para' dâpa'a 50. Nyaman rèng semangat. Tinggal lesso, lesso-lesso ambu lastarè asolat witir. Ternyata la mo'alik, mo'alik. Abâ' la lesso, paka' mata. Èparkèra'aghi jâ' sakènga tèdung tabâbâs. Mon tèdung èparkèra'aghi tabâbâs. Ta' ollè tèdung. Ta' ollè. Dâremma jâ' rèng ta' nèng nyabâ' tengnga sakalè makè. Jâ' sabâ' tengngan. Ju' toju', ju' toju'. Ta' bisa makè, kalowar. Kalowar roma. Mon la ècapo' ebbhun kassa, bhunten, bhinar polè. Bhinar polè, insyaallah, insyaallah. Pon, nèka bab tèdung. Dhâddhi sè partama tèdung. Tangèddhâ, tabâbâs. Sè nomer duwâ', loppa. Odhurra solat ka'dinto loppa. Tapè sè èmaksod loppa ka'dinto dhâbuna para ulama, loppa sè gara-gara kagiyatan sè bhâghus. Gara-gara kagiyatan sè mobâ bân sè bhâghus. Mon bânnè gara-gara, mon bânnè kagiyatan sè bhâghus, makro. Napa contona? Makro. Otabâ parkara sè haram, sibuk bân sè makro bân sè haram. Dâlâ èkaloppaè bhâjângnga, ka'dissa' dhusa. Tamaso' dhusa. Ollè, napa nyamana? Ollè sèksa dhâggi' è akhèrat ketika sampèyan alaksana'aghi nga' nèka. Terros pas ta' asolat èngghi? Pas ta' asolat, mon pas ta' asolat, dhusa du kalè. Mon pas ta' asolat, dhusa du kalè. Èpakencar du kalè. Èpakencar du kalè. Sala ghi' ta' abhâjâng neng bâktona, pas ghi' ta' asolat, du kalè. Du kalè. Dâremma pas sè bhendher sampèyan, saompamana tabâbâs, langsung qadha. Langsung qadha. Nah. La mon solat sè ètinggal gara-gara odhur, polana odhur, ècapo' odhur, ka'dissa' sonnat ta' li-dhuli. Napa? Sonnat li-dhuli. Sonnat li-dhuli. Kèng mon bânnè odhur, sampèyan ta' alaksana'aghi solat è bâktona kèng polana bânnè odhur, adâ' odhur sakalè, kèng sampèyan sengka sè asolata. Sampèyan wajib dhuli-dhuli. Èwajibaghi dhuli-dhuli ngodâ'è. Èwajibaghi dhuli-dhuli ngodâ'è. Ènga'è sè nomer duwâ', loppa. Loppa gara-gara parkara sè èmakrowè atabâ napa nyamana? Parkara-parkara sè napa, sè mobâ bân sè bhâghus. Mon sè makro bân sè haram, pagghun dhusa makè loppa. Conto, pangaporè, ènggi, pangaporè, ènggi. Kèng dâpa' ka lir-ghilirra. Ta' langkong, ènggi. Aroko'. Sampèyan onèng aroko'? Napa hukum aroko'? Makro. Ta' ènggi? Hukum aroko' makro. Sampèyan nyaman aroko'. Nannang è budin romana, è budin dâporra sambi ajhelling, sambi ècapo' angèn. Bâkto solat korang satengnga jam. Dâri nyaman sara sanèka. Sambi kopi seddhi'in, pas sambi aroko'. Parappa'na nèka ta' panas, pas angèn. Ta' ojhân. Ya ta' panas. Dhâddhi, roko'en samporna. Roko'en samporna. Roko' sè èkanyamanèn. Ding lebbi dhabit, jhâ' nyaman la korang satengnga jam, pas ta' èghâressa. Wah, la adân. Kassa nyamanna bânnè udhurra solat. Loppana sampèyan ka solat, bânnè tamaso' udhurra solat. Sè tamaso' udhurra solat nèka mon loppa ghârâ-ghârâ parkara sè mobâ bân sè bhâghus. Ompamana neng-enneng, dâ'-kandâ'ân bân binèn. Dâ'-kandâ'ân bân binèn neng roma. Sambi napa ta' ènggi, ya? Dâ'-kandâ'ân sambi neng-enneng dung-tèdungan lagi, wah, èkaloppaè. Èkaloppaè. Kassa udhur, tamaso' udhur. Nah, sè nomer tello', udhur solat. Ollè ta' èlakonè neng bâktona sè nomer tello', ghârâ-ghârâ ajhâma' solat. Ajhâma' solat. Jhâma' solat nèka bâdâ duwâ' macem. Jhâma' ta'khir bân jhâma' takdim. Jhâma' takdim nèka sè è budi èpakaadâ'. Jhâma' ta'khir sè adâ' èpakabudi. Paham? Ghi' ta' paham? Jhâma' takdim, solat asar èpakaduhur. Jhâma' ta'khir, solat duhur èpakaasar. Nah, kasakan asolat duhur èsabâ' neng asar. Tapè bâdâ anona, bâdâ sebbhâbbhâ. Napa sebbhâbbhâ? Mon ta' kalèro, atello' sebbhâbbhâ. Sebbhâbbhâ ajhâma' solat nèka tello', mon ta' kalèro. Sè partama, aparjhâlânan. Aparjhâlânan. Jhâu, jhâu. Dâri kanto ka Sorbhâjâ. Dâri kanto ka Jhâbâ. Dâri kanto ka Jakarta. Ollè ajhâma' solat. Ollè ajhâma' solat. Napa polè salaènna parjhâlânan? Ojhân. Oh, ojhân. Maksoddhâ sampèyan istiqomah. Ta' ènggi? Sampèyan istiqomah solat berjamaah ka sèttong masjid. Ternyata ojhân, sampèyan bâdâ è masjid. Nah, nèka cèpon jhâma'. Sè nomer tello', sakè'. Sakè'. Sè nomer tello', sakè'. Marowet. Sè abhâjângnga rowet. Sè awudu'a rowet. Sakè' pokokna. Ta' ètemmo dimmana. Marowet ka kalowarga, marowet ka abâ', marowet, maka ollè ajhâma' solat. Ta' napa, Bu, ta' napa. Bâdâ, anuna, bâdâ ibaratta. Tapè mon sa-bisa, jhâ' kalako. Mon sè sakè' nèka, mon bisa bhâjâng normal. Mon bisa bhâjâng normal. Nah, nèka sè nomer tello'. Sè nomer empa', udhur solat mon èpaksa. Sampèyan bi' penjahat èculik. Bi' penjahat èculik. Ètalè'èn. Dâ' remma ta' ènggi? Bâdâ sè maksa, conto sè maksa. Kakè mon abhâjâng teppa' neng bâktona dhuhur, ana'na kakè matè. Paya kakè. Enca'na malèngnga tako' mandhi mon abhâjâng tepat waktu. Sompamana, sompamana. Kakè mon abhâjâng dhuhur teppa' neng bâktona, wallahi, kakè ana'na èpatè'ana. Nah, nèka ta' anapa, ta' abhâjâng neng bâktona, ta' aponapa, karna termaso' udzur solat. Ta' ponapa, ta' dhusa dhâggi' jhâ' sakènga asolat dhuhur neng bâkto asar. Samangkèn, mon andi' kodho' solat kadhi ponapa? Serraè. Serraè. Mon saompamana ghulâ anu, makè, andi' ri'-bâri'na ta' asolat, arè Kemmès kassa' ta' asolat, sèttong karo saompamana. Kèng ghulâ èkaloppaè, napa solat dhuhur, napa solat asar, napa solat maghrib èkaloppaè. Maka dhâbuna para ulama, usa abhâjâng lèma'. Usa abhâjâng lèma'. Karna ta' ètemmo jhâ' solat apa. Sajân berrâ', kan mèlan jhâ' kalakowan kodho' nèka mon bisa. Ghulâ molaè dhâri omor 15 makè. Molaè dhâri omor 15, nakal asolatta, kadhâng asolat, kadhâng ta' asolat. Pernah terjadi, ghulâ molaè bâlik, kadhâng ta' asolat, kadhâng asolat. Kadhâng dhuhur abhâjâng, kadhâng asar ta' abhâjâng, kadhâng dhuhur ta' abhâjâng, kadhâng asar. Pokokna la bâdâ la'-colla'an malolo. Sampè' ghulâ mangkèn nèka omor 24. Omor 24 saompamana. Bârâmpa taon nèka? Sampèyan ta' onèng solat sè kamma'an sè èkodho'a nèka. Sedangkan ngodho'è solat hokomma wajib. Bahkan dhâbuna para ulama, jhâ' sampè' ngalakonè solat sunnat atabâ parkara-parkara sunnat sè laèn mon solat kodho'an ghi' ta' èlaksana'aghi. Maka sampèyan alaksana'aghi di luar solat kodho', ibadah di luar solat kodho', hokomma dhusa, dhâbuna. Mon kodho'an ghi' ta' anu. Nèka sè sekken. Nèka ulama sè sekken. Kèng ngango alakowan nèka. Terros mon ta' èpangghi akadhi nga' nèka kadhi ponapa? Maka ngodho'è solat sakèrana lebbâr kawâjibhânna. Bârâmpa taon ko' ra-kèra sè ta' asolat, yâ, 24 taon mon saompamana du kalè karo sè ta' asolat, bârâmpa taon ko' ra, yâ? Karèna taonna. Angghep ghâllu mon dhâri omor 15 sampè' ka saghâmi', 10 taon lagi. Angghep ghâllu sampèyan abhâjâng 8 taon nèka. 8 taon. Parkèra'anna kadhi ponapa? Sakèrana sampèyan yakin jhâ' solat sè ètingghâllaghi èlaksana'aghi. Masa' pas 8 taon pas èpasakalè'èn nèngghi. Berrâ' ghulâ, pas sengka ghulâ sè abhâjâng. Dâ' remma pas sè teppa', samarèna abhâjâng solat fardhu ka'issa, abhâjâng polè. Asolat dhuhur, maka asolat dhuhur du kalè. Asolat asar, asolat asar du kalè. Sè partama solat adâ', sè nomer duwâ' solat kodho'. Sampè' saponapa taon? Sampè' sampèyan yakin jhâ' solat sè ètingghâllaghi ampon lebbâr, ampon èserraè. Mon matè. Mon matè dâ' remma? Manabi, saompamana matè, andi' kawâjibhân solat 20 taon. Dâ' remma nèka? Sedangkan sè partama ètanya'aghi napa, jân? Solat. Dâ' remma nèka? Napa-napa bisa èserraè bi' ahli waris, ponapa èberri' èserraè bi' ahli waris pas asadhâka polè. Manabi neng Fathul Mu'in ka'issa, "Lam tuqda anhu wa lam tubda anhu." Ta' ollè ta' essa kodho'an, ta' kèra essa kèya kodho'an bân ta' essa kèya sadhâkaèn. Tapè bâdâ sabâgiyân ulama, Imam As-Subki nèka alako untuk keluargana an ba'di aqaribihi. Nèka neng Fathul Mu'in. Ta' ponapa kodho'en bân sadhâkaèn. Sampèyan andi' eppa' sèdhâ aningghâl solat 10 taon. Andi' tana. Jhâ' sakèng èjhuwâl, abi'in 100 juta. 100 juta nèka kaangghuy ngodho'è solatta eppa' nyoro orèng laèn. Nèka carana. Andi' tana, Pa'. Ta' solat 10 taon, tanan jhuwâl, pas nyèwa tad-ustad kaangghuy napa? Ngodho'è solat. Ghulâ pernah è pondhuk ngodu'è solatta orèng, bi' ustadda ghulâ èpanggil, "Ayo, ya', ya', dâna', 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 dâna'." Ya' bâdâ orèng ta' asolat, aberri' pèssè, "Ya' kakè, ya' kakè, ya' kakè, abhâjâng solat ongghu la?" "Èngghi." Saponapa parkèra'an ghulâ sabbhân? Ghulâ èparèngè pangaporè, pangaporè. Èparèngè mon ta' kalèrowa, lambâ' nèka 2013, èberri' obâng 700. Karo abhâjâng sanapa kalè sanèka karo. Pas ghi' maca qulhu, 10.000. Maca qulhu, 10.000. Dhâddhi mon andi' rèng seppo, ta' asolat 10 taon sompamana, atabâ awasiat, sampèyan ngaghungè kodo'an solat parkèra'an lambâ' sompamana, "Ya', Bhing, tang tana rèya ghu'-lagghu' juwâl ghâbây kaangghuy ngodo' solat." Wasiat. Mon ta' èkodo', kodo'è mon bisa, mon ta' bisa la matè kaadâ' ghi' awasiat sabellunna. Awasiat, mon ta' mampu. Pon, saka'dinto sè bisa èsampayaghi abdhina, korang lebbina abdhina nyo'on pangapora. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.